Bador talni Purnima rangsak haiklai talpeklai phaimani haiklai puri ang tini atom samutumani rikha jotono o jora rok lai phaibe gena nana dabura songbai jora naragi phailengmani kolomani jorao nokbar ship khlai nokbar thanda khlai phaimani nokhla chatai bawi nana dabura songbai nokhlawo rokolai thei kerang kothuma sawi khana rijakmani o jora rok jotono lai phaibe gena o nokbar no ani sago nangphai ang tini obo muitumankha jora kaisao ani bo dadu nana song ano ang cheraifru kerang kothuma sawi khana rimani phiya o jora rok Kerika o sinimung rok o sajakmung o kokthai kerang kothoma mani rok tabung ni generation ka 5G ni generation tabung ni jora rok obo hai nana dabra songni khukti perja kerang kothoma rok sawai khanari nai kerika tabung ni jora bo hingke asai phege hingeno mobile nali mani mobile be pore lai mani au generation to generation chini imang no baching kotor khlai wansungna nang phiya siri siti ni simino salai phaija kerang kothoma hone o kothoma ro o gubai kathar kothoma ro chadagli tabu nikha tai khoroksa borok sanai mobile recording khalai na rongnai tai khoroksa borok khananai phiya gubai bukukti perjak o kerang kothoma ro sawi khanari nai kerikha musa mayung rok yar englai mani kerang kothoma rok besuk sikhana tok nana dabura songni khukti perjak ma phasong waing khilewui waing go muthuma rok nana dabura song chungno waing khilewui chungno muthuma rok o jora rok no mutuman kanki mukti kalai phiya waing khilima baino ne jesu thona muching ephano waing khilimani o khorang khana ke mukti lai mani khasis lagi abo haina tabung ni jora rok hingkai kribe ke kemawi thangka pura sini security laibuma kemawi thangani nai tongka baksa khani mano ano agini jora rok no agini tomurong no tamuno ba ke sa phiya narangna nangu laibuma no kathang narangna nangu abo haingke se sini thinango chini laibuma ruk sajage phaimani o kerang kothoma sajakmara obo jeng gubai kathang khlai tonna nang so obo no sanani muchugo norogani video no chajakeba like comment follow khlaidi norni bage haina hai nangkong mani video tu phaine norne khachuk sa danel level